"Man akrama aliman," sapa-sapa orèng sè amolja'aghi orèng alèm, orèng ahli ilmu, sapa orèng sè amolja'aghi ahli ilmu, dhâbuna Kanjeng Nabi, "faqad akramani," maka orèng jârèya ongghu-ongghu amolja'aghi sèngko'. "Wa man akramani," bân sapa-sapa orèng sè amolja'aghi sèngko', "faqad akramallah," maka orèng jârèya ongghu-ongghu amolja'aghi Ghustè Allah. "Wa man akramallah," bân sapa-sapa orèng sè amolja'aghi Ghustè Allah, "fama'wahul jannah," maka kennengnganna orèng jârèya è sowarghâ. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi, sapa-sapa orèng sè mamolja Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in at-tahirin. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi wa bi 'ulumikum fid dharaini, amin. Alhamdulillah, è malem mangkèn dhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa apangghi, bisa bersilaturahmi è tempat ka'ènto, masjid, ponapa nyamana? Ponapa? Nurul Falah. Masjid Nurul Falah. Samoghâ masjid ka'ènto ghi' bhuru marè nèka. Abit mon nèka. Samoghâ masjid ka'ènto èparèngè terros makmur, rammè, barokah, bân orèng sè andi' tana, sè ajâriyâ, sè ato-bhânto kaangghuy pembangunan masjid ka'ènto. Samoghâ sè ampon adhingghâl omor, samoghâ tettep ollè ghânjhârân amal jâriyana aghili, terros aghili sampè' arè kiyamat. Bân samoghâ pengurus takmir Masjid Nurul Falah ka'ènto samoghâ èparèngè istiqomah, èparèngè kenceng, bân samoghâ tatangghâ semma' ka'ènto èparèngè semangat kaangghuy berjemaah. Bân samoghâ kita sè hadir è malem mangkèn sadhâjâ èparèngè sehat, èparèngè sehat lahir batin, èparèngè sabbhâr, èparèngè istiqomah, èparèngè sabbhâr, èparèngè tawakkal, èparèngè ridho, èparèngè maonah, èbimbing sareng Allah dâ' ka jhâlân sè saè. Shalawat sareng salam ngèrèng atorraghi dâ' ka Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta kita, mengangkis kita dari alam kabudhuwân menuju dâ' ka alam keilmuan. Para rabu rahimakumullah, dhân kaulâ nerrossaghi bacaan kètab, ghi' ka'ènto kètab Lubabul Hadis. Ka'ènto tentang keutamaanna ilmu bân keutamaanna ahli ilmu. Kadhi biyasa, ngèrèng areng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Akrimul ulama, fa innahum indallahi kurama'u mukarramun." Marè nèka. Wa qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man akrama aliman faqad akramani, wa man akramani faqad akramallah, wa man akramallah fama'wahul jannah." Wa qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Naumul alimi afdalu min ibadatil jahili." Nèka dua hadis. Hadis sè partama, Kanjeng Nabi adhâbu, "Man akrama aliman," sapa-sapa orèng sè amolja'aghi orèng alèm, orèng ahli ilmu, sapa orèng sè amolja'aghi ahli ilmu, dhâbuna Kanjeng Nabi, "faqad akramani," maka orèng jârèya ongghu-ongghu amolja'aghi sèngko'. "Wa man akramani," bân sapa-sapa orèng sè amolja'aghi sèngko', "faqad akramallah," maka orèng jârèya ongghu-ongghu amolja'aghi Ghustè Allah. "Wa man akramallah," bân sapa-sapa orèng sè amolja'aghi Ghustè Allah, "fama'wahul jannah," maka kennengnganna orèng jârèya è sowarghâ. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi, sapa-sapa orèng sè memuliakan, menghormati orèng sè ahli ilmu, orèng sè andi' ilmu, maka orèng ghâpanèka padâ bân amolja'aghi Kanjeng Nabi. Dhâddhi, ghi' orèng sè andi' ilmu, orèng sè andi' ilmu, orèng sè tao ilmu, bân ngamallaghi ka ilmuna. Mon coma andi' ilmu tapè ta' èamallaghi, ghânèka sabâgiyân ulama adhâbu ghi' ta' kodhu hormat. Napa contona? Bâdâ orèng onèng jhâ' ngèco' nèka haram, tapè pagghun ngèco', nèka berarti makè andi' ilmu ta' èamallaghi, kan sapanèka. Lah, sè maksod ghi' panèka orèng sè andi' ilmu èamallaghi ka ilmuna, ilmuna èamallaghi. Onèng jhâ' kaotama'anna sholat aberjamaah nèka 27 èlakonè. Onèng, bhâreng-bhâreng sè kènè', onèng mon maso' masjid nèka soko sè kanan pakaadâ' èlakonè. Nèka berarti ngamallaghi ka ilmuna. Sampè' hal-hal sè hokom-hokom bân kaotama'an-kaotama'an sè laèn, parènta-parèntana Allah nèka èlakonè kabbhi. Sampè' ilmu-ilmu bânnè ghun coma ilmu tajwid, ilmu maca Qur'an, sampè' ilmu tafsir, ilmu nahwu, ilmu balaghah, ilmu mantik, sampè' onèng kabbhi. Nèka ahli ilmu nyamana. Bân èlakonè ka ilmuna. Ilmuna sè èkaandi' nèka èlakonè. Lah, orèng sè amolja'aghi, memuliakan orèng sè andi' ilmu, nèka padâ bân amolja'aghi Kanjeng Nabi. Orèng sè ngormat ahli ilmu, nèka padâ bân ngormat Kanjeng Nabi. Nah, ketika padâ bân amolja'aghi Kanjeng Nabi, maka padâ bân amolja'aghi Allah. Mon amolja'aghi Allah, maka kennengnganna è sowarghâ. Dan kaulâ sering menyampaikan bahwa sèra sè èkoca' ahli ilmu, sèra sè èkoca' ulama nèka. Amon ca'èpon dhân kaulâ, sèra bhâi. Bânnè coma kèyaè, bânnè coma habib. Pasèra saos, bâdâ orèng misalnya mondhuk, mondhuk 10 taon, 15 taon, sampè' onèng ilmu, sampè' alèm. Nèka ulama. Patot èhormat, patot dimuliakan. Para ustad, para guru, nèka juga kan ahli ilmu, bisa sebut ulama. Ponapa polè sampè' ngamallaghi ka ilmuna. Nah, mangkèn panèka, napa neng Indonesia nèka kan bâdâ istilah asakola aghâma, bâdâ istilah asakola umum kan, sanèka tèngghi. Anèka neng Indonesia, mon neng Arab nèka tadâ'. Neng Arab nèka, napa, cenderung ngèrèng napa sè èdhâbuwâghi Imam Ghazali. Dhâbuna Imam Ghazali nèka, ilmu nèka sè wajib èsarè bâdâ duwâ'. Bâdâ ilmu wajib èsarè fardhu ain, bâdâ fardhu kifayah. Bâdâ fardhu ain, bâdâ fardhu kifayah. Fardhu ain sè wajib èsarè èngghi panèka ilmu syariat. Rukun iman, rukun Islam, awudu, asolat, carana nèka, carana wudu. Ghi ilmu sè napa sè èajhâri neng sakola'an diniyah ka'issa. Neng pondhuk pesantren nèka wajib, sakabbhiyânna orèng Islam wajib onèng panèka. Wajib onèng. Mon la onèng panèka, maka terros ka attas, ilmu tafsir, ilmu balaghah. La, sè fardhu kifayah, dhâbuna Imam Ghazali, èngghi panèka napa sè èajhâri neng sakola'an umum ka'issa. Ilmu kimia, nah, ilmu kimia, ilmu kedokteran, Ilmu pertanian nèka fardhu kifayah. Artèna, ta' sakabbhiyân orèng mukallaf wajib onèng. Sè pentèng bâdâ sè onèng nèka cokop. Kan sanèka. Dhâddhi pottrana sampèyan, mon ghi' ta' onèng audhu, ghi' ta' onèng maca Qur'an, jhâ' pas paajhâr kimia, kan sanèka ghâllu. Mangkana kaulâ enga' dhâbuna almarhum ghuru kaulâ è Lirboyo nèka, Kè Mahrus Ali nèka adhâbu, "Embâ'na mon andi' ana', pamondhuk palèng sakonè' 3 taon." 3 taon. Lah, mon mara 3 taon jârèya pas dâ' remma'a bhâi. Dhâddhiyâ insinyur, ya torè. Dhâddhiyâ bidan, dhâddhiyâ dokter, dhâddhiyâ napa bhâi. Sè pentèng 3 taon, la salama 3 taon nèka kan èajhâri. Èajhâri carana audhu, èajhâri duwâ'ân bhâjâng, èajhâri maca Qur'an. Palèng bhunten, mon la 3 taon bâdâ è pondhuk, kor mempeng nèka, kor ghu-ongghuwân, insyaallah onèng nè' sakonè' onèng ka hokom. Ghi' ta' onèng mon 3 taon pas lako molè bân minggu umpama. Ghi' ta' onèng napa, jâ-rajâ è lorong. Nah, dhâddhi palèng bhunten 3 taon. Dhâddhi ilmu nèka sè partama, sè wajib, sè fardhu ain, sè wajib èsarè bi' orèng mukallaf nèka ilmu syariat ghâllu. Ghi' la enga' neng ghâr-langghâr neng madrasah diniyah neng pondhuk nèka. Dhâggi' ketika na'-kana' nèka la onèng aghâma, la onèng maca Qur'an, la onèng hokom-hokom, palèng bhunten kaangghuy abâ'na bân kalowargana, pas èyatorè. Jhâ' la akuliah jurusan dokter, èyatorè. Lah nèka ilmu kedua-duanya nèka padâ ilmuna Allah. Baik ilmu, mon Indonesia kan ilmu agama, ilmu umum kan sanèka. Lah, mon dhâbuna Ghazali, baik ilmu sè fardhu kifayah otabâ sè fardhu ain, panèka padâ ilmuna Allah. Tongghulè listrik nèka. Listrik nèka kan ilmu nèka. Bâkona pètè', klèk, pas temmo odi' kan sanèka. Kan ilmu nèka, dâ' remma carana. Tongghulè nèka mic nèka. Kaulâ bânta è kanto bâdâ kabel, pas èkèdhing kan sanèka kan ilmu, dâ' remma carana. Lah kabbhi nèka ilmuna Allah. La, maka Allah Ta'ala adhâbu neng surat Kahfi ka'issa', "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Jhâ' sakènga aèng tasè', aèng tasè' sè bânnya' nèka. Èsabâ' ka bulpen, kaangghuy nolès ilmuna Allah. Ilmuna Allah. Maka aèng tasè' jârèya dhâbuna Allah. Ta' cokop. Ta' cokop kaangghuy nolès ilmuna Allah meskipun ètambâ sebanyak itu pula, ta' cokop. Dhâddhi kabbhi nèka ilmuna Allah. Bân ilmu nèka terus berkembang, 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 berkembang nèka kalabân ilmu kabbhi nèka. Ghi' ilmuwan-ilmuwan kana', orèng èkoca'è andi' gelar profesor, è kanto bâdâ sè andi' gelar profesor, ghi, bâdâ, ghi. Profesor, bâdâ Profesor Ustaz Sariman. Profesor, orèng mon terro èjhulukna profesor nèka usa andi' ilmu anyar, usa menemukan ilmu anyar. Ghi napa bhâi? Tongghulè Pak Habibie. Habibie onèng Habibie ghi? Matè pon ghi? Ghi odi'. Nah, matè ghi? Sèdhâ kassa' ilmuwan kassa'. Kassa' orèng bisa merancang kapal terbang. Bisa aghâbây kapal terbang Habibie kassa'. Oh, kan mampu berarti. Bahkan Habibie nèka menemukan sebuah rumus, rumus carana ngètong kecepatan pesawat terbang. Itu dari Indonesia ke Mekah, berapa kilo. Arè ètempuh berapa jam. Anèka Pak Habibie sè nemmo carana ilmu nèka. Èsebbhut rumus Mister Jack. Nèka dipelajari di seluruh dunia ilmu nèka. Dhâddhi, pottrana sampèyan asakola jurusan apa? Jurusan kimia, jurusan IPA, SMA, misalnya. Cara menghitung kecepatan pesawat terbang, nèka Pak Habibie sè menemukan. Maka dia layak diberi gelar profesor. Bân Pak Habibie kassa' bân molaè ghi' ngodâ, Senin Kemis apasa. Senin Kemis apa? Apasa. Dhâddhi sampèyan mon terro kacellâ' profesor harus menemukan ilmu baru. Tongghulè sepeda motor. Sepeda motor kan sè lambâ' mon ghi' lambâ' kan nyarèng mungkin empat tak, ta' ghi. Napa nyamana Suzuki, Binter, torororororong ghânèka. Bensinna boros, osa bâdâ olina, kan ghi' bâdâ rantaiya. Akhirnya manossa ilmuwan berpikir, dâ' remma carana. Sè terro ta' nyarènga, sè terro irit terros berpikir. Akhirnya, bah, bâdâ metik, kan ghi'. Tadâ' rantaiya. Sajân ceppet. Sè asalla di, apa, di Jambisari ka Jember nèka, mon lambâ' sepeda motor Suzuki sajjhâm, mangkèn empa' metik sajân ceppet, sajân irit. Nèka kan ilmuwan nyamana. Dan nèka termasuk ilmuna Allah, ilmuwan. Ilmuna Allah èparèngaghi ka pèkkèranna manossa. Ghi' osa mèkkèr, osa mèkkèr, osa membaca, menelaah dâ' remma carana, kan sanèka. Lambâ' orèng nelpon kan ngangghuy telpon roma lambâ' ghi. Ngangghuy telpon ta' nèng kèbâ. Ambu sabâdâ kabellâ. Akhirnya ilmuwan berpikir, orèng sè jurusan telekomunikasi ini kan bâdâ kuliah jurusan komunikasi, dâ' remma carana. Akhirnya pas satelit tanpa kabel, HP bisa nyambung. Jhâ' rajâ HP lambâ' ghi. Jhâ' rajâ bel-tebel. Akhirnya ilmuwan berpikir, "Dâ' remma cara sajân tepes, sajân tepes. Pas bâdâ Android mangkèn kan, hi. Wah, kena. Tanpa kabel." Kan ilmuwan berpikir. Dan ini kan ahli ilmu kabbhi ini kan. Orang yang jenius yang berpikir. Ya, foto cepret mangkèn sadetik dâpa' ka Mekka, hi. Kirim ka Malaysia, ya' rè. Ya' binèn la, ya' rè, embi' la. Kirim lakè', dâpa' ka Malaysia, hi. Ya' rojhâ' Jambisari cepret, dâpa' ka Mekka, dâpa'. Lah, mangkèn nèka, ya, kan hanya foto, video, video bisa. Lah, mangkèn nèka ilmuwan berpikir dâ' remma carana ngèrèm bâu. Nah, ngèrèm bâu. Tibâna rojhâ', jebret. Kun foto dâ', bâuna kèrèm. Bâ' bisa, sangat mungkin. Jadi, terus berpacu, manusia berpacu, napa, menemukan ilmu Allah yang belum ditemukan. Bâ' ghi' bânnya'-bânnya', Allah dhibi' adhâbu, "Seandainya lautan èng tasè' èghâbây pulpen kaangghuy nulis mencari ilmu Allah, tak akan cukup air laut itu meskipun ditambah." Makanya kan sajân nyaman kabbhi, mon tokol aspal, dâ' remma ya, orèng aghâbây ghâlâdhâk, insinyur, kasa. Arè mon Paranjheng kasarèya, bârâmpa semmènna, bessèna korang bârâmpa, kan sanèka la ètemmo. Kita aghâbây la ètemmo. Nèka ilmu kabbhi. Lah, nèka termasuk ulama. Ulama di bidang itu patut untuk dihormati. Karena manfaatnya banyak dirasakan untuk listrik nèka. Sèra sè nemmo listrik nèka? Bâdâ sè enga' ghi. Yang pertama kali menemukan listrik, sèra? Bâh, ta' tao, bâdâ sè kuliah jurusan IPA, bâdâ? Bâdâ nèka. Sèra? Aghi nèka ceklek pècè' tempo tèra'. Yang menemukan sepeda listrik, sèra? Dhâddhi, itu ilmuwan kabbhi nèka, ilmuwan kabbhi. Bân mon orèng ongghu-ongghu ilmuwan, mesti hadirnya jernih. Pèkkèranna jernih, karena dia selalu kontemplasi. Kontemplasi ini kenapa? Neng-neng berpikir sambil maca, sambil Tongghâlla Pak Habibi, apasa kasa? Bân malem ahli tahajjud. Dhâddhi pèkkèranna santa'. Analisanya tajam, jhâ' neng mangkèn. Pèkkèranna santa'. Napa monyèna? Nah? Bânnè jin, kita kok jin dâ'. Lah, dhâbuna Kanjeng Nabi, sapa-sapa orèng sè menghormat, menghormat itu memuliakan, arti amolja'aghi. Ghi, conto napa? Ghi, hal kecil misalnya, napa? Bâdâ orèng ahli ilmu, entara ka compo'na sampèyan, bisa sampèyan dihormat. Dihormat melebihi tamu biasanya, termasuk cara menghormat. Napa? Mon bâdâ orèng ahli ilmu dâteng sampèyan manjheng, nèka bânnè menghormat orèng, menghormat ilmunya. Dan nèka layak untuk dihormat orang yang ahli ilmu. Nah, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè menghormat, memuliakan ahli ilmu, sèra bhâi. Bânnè coma kiai, bânnè coma habib. Pasèra saos. Maka padâ bân menghormati sèngko', padâ bân memuliakan sèngko'. Mon amolja'aghi sèngko', maka orèng jârèya padâ bân amolja'aghi Ghustè Allah. Mon amolja'aghi Ghustè Allah, maka orèng jârèya kennengnganna è sowarghâ. Ghi tantona usaha Islam, usaha Islam, usaha abhâjâng. Makè ngormat ahli ilmu, mon ta' abhâjâng padâ ambu ghâllu ka naraka, tèngghi sakejjhâ'. Kemudian ghi, Napa nyamana, ghi' molaè lambâ' ghi'. Molaè zamanna Kanjeng Nabi, molaè zamanna Kanjeng Nabi ghi' la-kala sanèka. Bânnya' sahabat nèka kan bânnya', sahabat nèka orèng sè pernah apangghi, pernah nèngalè Kanjeng Nabi, bân matè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân Islam nèka sahabat nyamana. Bânnya', ghi, pokokna sè èra abâi sè pernah nèngalè apangghi bân Kanjeng Nabi, sèdhâ dâlem kabâdâ'ân Islam nèka nyamana sahabat. Nèka cem-macem. Bâdâ sè alèm, sahabat nèka, tongghâlla Ibnu Abbas, Ibnu Umar, Ibnu Mas'ud, Abu Hurairah, nèka ghi' la-kala èmoljâ'aghi molaè lambâ'. Karena napa? Karena ngamallaghi dhâbuna Kanjeng Nabi nèka, memuliakan, menghormati. Mala ghi' zaman Imam Malik, Imam Malik nèka hidup pada masa Harun Ar-Rasyid, Harun Ar-Rasyid. Beliau nèka kan terkenal nèka beliau ulama. Beliau nèka èpanggil bi' raja, èpanggil ka istana kaangghuy molang pottrana. "Engko' ngajhiyâ," dhâbuna raja, "bân tang ana' bâlâi." Ta' ghellem Imam Malik, "Enjâ'. Mon parlo dâ' enna' Imam Malik jârèya. Raja jâ dâ' enna', entar ka tang majelis mon parlo." "Jâ' iyâ engko' ta' entar." Sabânnè kèrang malarang, tapè èlmo harus dihargai. Nèka dhâbuna Imam Malik. Dhâddhi raja nèka kan orèng alèm. Harun Ar-Rasyid noro' entar ka Madinah, ka majelissa Imam Malik noro' ngajhi bân tra-pottrana. Nah, nèka bentuk penghormatan terhadap ilmu. Kemudian hadis nomor 2, hadis sè ghi' buru, "Naumul alimi afdalu min ibadatil jahili." Tèdungnga orèng alèm, orèng sè ahli ilmu, lebbi utama ètèmbhâng ibadana orèng budhu. Ghânèka sè maksod orèng budhu sè ta' onèng hokom. Kan mon orèng budhu kan ta' onèng hokom kan parcoma. Makè ibadah ta' sah. Dâ'remma ta' onèng ka najis umpama. Ta' onèng carana wudu umpama. Ta' onèng, napa, rukunna solat, kan ta' sah bhâjângnga. Ghi parcoma. Nèka sè maksod. Dhâddhi, napa? Tèdungnga asarèna orèng ahli ilmu lebbi utama ètèmbhâng ibadana orèng sè ta' andi' ilmu. Maka bâdâ riwayat, mungkin bânnya' sè onèng nèka. Sèttong bâkto Iblis, Iblis, onèng Iblis, ghi? Ta' onèng, bâr ta' onèng tèghâl, ta' paghi bân Iblis, ta' kennal tèghâl, ta' osa bân Iblis. Iblis nèka padâ bân jin, makhluk halus, ghi. Paddhâng makè nèka kita nèka ngajhi, paddhâng. Tapè kita ta' paddhâng ka Iblis nèka. Onèng, jhâ' bâdâ rèng kajhi onèng. Lha Kanjeng Nabi marèksanè neng bâlâbâng masjid, "Arapa bân neng dinna' bân?" Dhâbuna Kanjeng Nabi. È lem masjid nèka bâdâ orèng tèdung, bâdâ orèng abhâjâng. Ngoca', "Ghulâ, ngodâ'â, apa? Agangguwâ orèng sè abhâjâng." Lha, ma' ta' aganggu bân apa? Bâdâ orèng sè tèdung. Arapa? Sè tèdung kassa orèng ahli ilmu, sè abhâjâng kassa orèng budhu. Ma' ta' maso' bân, ghuru tako' aganggu ka sè tèdung nèka. Dhâddhi lebbi ghâmpang aganggu orèng budhu parappa'na abhâjâng ètèmbhâng orèng alèm parappa'na tèdung. Nah, dhâddhi nèka gambaran keutamaannya. Gambaran keutamaannya. Maka terros dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Sapa-sapa orèng sè nyarè jhâlân kaangghuy nyarè èlmo, berusaha kaangghuy nyarè hal sè berhubungan bân èlmo, maka bi' Allah Ta'ala orèng jârèya èpaghâmpang jhâlân ka sowarghâ. Lerres. Kenapa-napa? Karena bân èlmo nèka orèng bhâkal onèng. Sè kamma sè lebur, sè kamma sè ta' lebur, sè kamma sè patot bân sè ta' patot èkalako, sè kamma sè wajib, sè kamma sè utama, onèng. Jhughân Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman nèka bi' Allah Ta'ala kan èpatabâri duwâ'. Embâ'ân sabellunna dhâddhi nabi nèka, sabellunna dhâddhi rajâ. Embâ'ân mènta'a èlmo apa mènta'a karaja'an, dhâbuna Allah. Ternyata Nabi Sulaiman nèka mènta èlmo. Nah, ketika Nabi Sulaiman andi' èlmo, maka dâteng, karaja'an dâteng, napa, kenabian dâteng gara-gara èlmo. Dhâddhi Nabi Sulaiman nèka mèlè èlmo. Nambah mangkèn malaèkat dâteng, "Bâ'na satèya mèlè emmas 2 kilo apa mèlè èlmo?" Mèlè napa kèra nèka? Mèlè emmas 2 kilo. Dhâddhi nèka tentang keutamaan ilmu. Kemudian seterusnya, ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ta'allama ilman." "Man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bihi, kana afdhala min ay yusalliya alfa raka'atin tatawwu'an." Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man zara aliman faka'annama zarani, wa man safaha aliman faka'annama safahani, wa man jalasa aliman faka'annama jalasani fid dunya, wa man jalasani fid dunya ajlastuhu ma'iya yaumal qiyamah." Selanjutnya, nèka hadis tentang orèng sè andi' èlmo. Dhâbuna Kanjeng Nabi, sapa-sapa orèng sè ajhâr pasèra orèng dâ' sabâb dâri èlmo, ya'malu, sè ngalakonè pasèra orèng, bihi kalabân sabâb dâri èlmo ghâpanèka, aw lam ya'mal otabâ ta' ngalakonè, kana afdhala min ay yusalliya alfa raka'atin tatawwu'an, maka orèng jârèya padâ bân asolat 1000 raka'at solat sunnat. Dhâddhi, bâdâ orèng ajhâr èlmo. Asakola, umpama, asakola. Otabâ majelis taklim, ka' mangkèn, umpama. Satu bab. Ngebab masalah wudu, masalah. Masalah wudu, terros, otabâ bab masalah tentang keutamaanna solat Jumat, otabâ keutamaanna solat tahajud, misalnya. Èbahas. Nah, èbahas sampè' marè. Nah, maka orèng ghâpanèka sè neng majelis ghâpanèka otabâ neng sèttong kellas ghâpanèka satu pembahasan, maka lebbi utama ètèmbhâng asolat sunnat 1000 raka'at. Nèka perbandingannya. Nah, nèka menunjukkan betapa pentingnya ilmu, betapa muljana ilmu, betapa berharganya ilmu. Maka sareng Allah neng Al-Qur'an ghi' jelas èdhâbuwâghi, sapa-sapa orèng sè, napa? Allah Ta'ala ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè andi' ilmu. "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Akan diangkat beberapa derajat, èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi karna ta' mungkin dhâddhiyâ orèng wali mon ta' andi' ilmu, ta' bisa. Dhâddhiyâ ngalakonè ahli syariat mon ta' andi' ilmu, ta' bisa. Karna sakabbhina para wali, para kekasihna Allah nèka èangka' sareng Allah kalabân ilmu. Èpamolja sareng Allah kalabân ilmuna. Kemudian hadis sè ghi' bhuru nomor 2, ghi' panèka, sapa-sapa orèng zara aliman, orèng sè aziarah, acabis ka ahli ilmu, faka'annama zarani, maka orèng jârèya padâ bân acabis ka sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi. Maka, mulai jhâman lambâ' nèka menjadi tradisi. Kaulâ ghi' è Mekka nèka, ghi' bâdâ è Mekka sareng Syekh Muhammad, sareng ghuru kaulâ, sareng bân santrè, bân malem Jumat nèka bâmiyos, nèka bânyabis ka ulama-ulama sè ghi' bâdâ è Mekka nèka. Ghi' sobung ghun acabis. Acabis, kemudian nyo'on du'a ampon. Sakadhâng Jum'at nèka sampè' ollè duwâ', ollè tello', ajabis ka. Kan bânnya' maka nèka ulama-ulama sè ahli ilmu. Nyabis, nyabis, nyabis. Sakejjhâ', sakejjhâ' namong nyabis mator sè nèka morèd ghulâ di Indonesia, anu, santrè. Du'a ampon marè. Kadhâng sampè' abu-dhâbu acarèta masalah ilmu, masalah hadis, masalah kabbhi bâdâ. Kènè' kadhâng, "Man zara aliman," orèng sè aziarah, acabis dâ' ka ahli ilmu, maka padâ bân aziarah ka sèngko'. "Wa man safaha aliman," bân sapa-sapa orèng sè asalaman, acabis, asalaman ka ahli ilmu, "faka'annama safahani," maka orèng jârèya padâ bân asalaman ka sèngko'. "Wa man jalasa aliman," sapa-sapa orèng sè toju', toju' alèngghi, toju' bân ahli ilmu neng sèttong majlis nèka, maka padâ bân toju' bân sèngko' sèttong majlis neng è dhunnya, dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon neng Madhurâ biyasana anu, bâdâ onjhângan, ghi, bâdâ onjhângan otabâ koloman. Orèng biyasana kan è kèyaè, tar-ustar è langghâr biyasana. Makè ghi' kosong ta' ghellem, orèng biyasana, neng jhâu ghi. Kan biyasana sanèka. Nah, nèka kalèro nèka. Itu mon di atas ghi' kosong, ka attas. Kan ghi kan? Sabânnè pas omah jhâu. Nèka justru dhâbuna Kanjeng Nabi, masemma'. Ghi' asalaman, ghi' masemma' ka ahli ilmu. Nah, kemudian, "Wa man jalasani fid dunya," bân sapa-sapa orèng sè toju', toju' bân sèngko', "fid dunya," è dhunnya, "ajlastuhu," maka matoju' sèngko' dâ' ka orèng jârèya, "ma'iya," abhâreng sèngko', "yaumal qiyamati," è arè kiyamat. Nah, dhâddhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, mon, napa nyamana aziarah, ghi' ènten ma'-masemma' nèka, ma'-masemma' ka ahli ilmu. Ma'-masemma' ka ahli ilmu, jhâu-jhâu dâri ahli ilmu. Karena apa-napa? Karena cè' parghulâ sabbhân kassa. Dhâddhi, napa? Pewaris Kanjeng Nabi nèka padâ bân lampu nèka, lampu, lampu. Masjid kan bân lampu nèka, lampu nèka. Dâlân lampu, lampu nèka angghep ghuru Kanjeng Nabi, lampu nèka. Nah, sajân semma' dâri lampu, sajân tèra'. Nèka. Sajân jhâu dâri lampu, sajân petteng. Lah Kanjeng Nabi lambâ' nèka sampè' samangkèn ampon 1445 taon. Satu abad setengah. Sè odi' lambâ' ollè 1400 taon. Dhâddhi ibarat lampu, ri lampu jhâu mangkèn nèka. Dhâddhi Kanjeng Nabi la cè' jhâu, la petteng alam nèka. Coma, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al ulama warasatul anbiya." Ahli ilmu rèya pewaris para nabi. Makè lampu jhâu di lampu, zaman mangkèn la jhâu di lampu, tapè bâdâ lampu-lampu kènè'. Lampu-lampu kènè' yang menyinari sekitarnya. Sèra lampu-lampu kènè' ghi' ahli ilmu nèka. Ahli ilmu nèka sè lampu-lampu kènè' nèka mewakili sinar, mewakili lampu sè asal. Meskipun sinarnya tidak seterang sinar aslinya, tidak seterang sinar sumbernya, tapi ghi' bâdâ lampu-lampu nèka. Sèra ghi' ahli ilmu nèka. Ghi' sè ngajhâk manossa kaangghuy semma' ka Pangèran, sè ngajhâk manossa, sè maènga' manossa kaangghuy sanantiyasa solat berjemaah, sè ngajhâk manossa kaangghuy tettep takwa dâ' ka Allah. Ghi' lampu-lampu kecil nèka. Pewaris Kanjeng Nabi meskipun ta' padâ bân lampu aslina tèra'an kan sapanèka. Nah, hadirin para rabu rahimakumullah, sakènto sakadhâr pamaosan kitab, malem samangkèn. Samoghâ, ponapa sè èajhi molaè ghellâ' dhâddhi èlmo sè manfaat, dhâddhi èlmo sè barokah, sè masemma' dâ' dhâlem kauripan panjhennengngan dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ ngaollè ridhona Allah, bân dhâddhi tambâna iman bân Islam, dhâddhi tambâna pakatako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم يا مفرج فرج عنا همنا وغمنا فرجا عاجلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا، فاجعل اللهم في حصنك الحصين وحرزك المكين من كل شيطان مريد وجبار، إنك على ما تشاء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وقنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، والفوز بالجنة يوم القيامة. اللهم بحق سورة ياسين، وبحق من نزلت بها، وبحق من نزلت عليه، وبحق الراغبين، وبحق كل ذي حق لديك. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا وذريتنا وطلابنا وجماعتنا من حولنا والمتخرجين من معهدنا ومن أعاننا ومن أحسن إلينا ومن له حق علينا ومن أوصانا واستوصانا بالدعاء، اجعلنا وإياهم من عبادك الصالحين ومن عبادك العلماء العاملين. اللهم اشرح صدورنا ونور قلوبنا ويسر أمورنا ووسع أرزاقنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وارحم موتانا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو مطرودا أو محروما. اللهم عافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى الإسلام والإيمان كاملين تامين جمعا توفنا وأنت راض عنا. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واختم لنا بكمال الإيمان يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.